Lero panyanso voice box pamene nkhani zimakhala makamaka za ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso ulamuliro otsatira bwino malamulo. Tabwera ndi Asizwe amene akuchokera ku mkondo wa Angoni. Asizwe akunena mosabisa kuti ayi achakweratu, ife Amalawi sitikukufunani. Cholinga chake nchakuti inuyo achakwera ndi munthu womva zayekha komanso ndinu munthu wankhanza. Tetenga limodzi pano panyanso voice box kuti nchifukwa chani Asizwe akunena kuti achakwera amamva zawo zokha komanso ndi munthu wankhanza, ndipo zimenezi zapangitsa kuti anthu Malawi ambiri ade nawo kukhosi mukuti 2025 uno Amalawi ambiri sakavoteranso. Tetenga limodzi kuti timve zimene abwera nazo Asizwe pano pa Nyasa voice box. Mona Malawi kulikonse kumene muli, ine dzina langa ndine Sizwe kuchokera kuno ku Ntcheu, ndikuyankhulira pa gulupu lija la mkondo wa Angoni. Choyambirira chimene ndikufuna ndikuyankhulane nanu Amalawi ndi nkhani imene ikumveka kuti kumakla akufuna kuti agule mashini amene adzipanga rekodi anthu amene adzitumiza mauthenga pa social media, inde kumamudziwa kumene ngakhale kuli munthuyo kuti ali pati. Izi zikuchitika chifukwa boma lathu limene lipoli ndi boma la nkhanza limene tsopano likutenga moyo wa Malawi kupita ku one party system. Inuyo Malawi ndinu mboni kunena kuti miyezi ingapo yapitayi anthu akhala kumangidwa pa zifukwa za ndale chifukwa chokuti ayankhula chinthu china chake wauza anthu chomwe nchachilungamo. Takhala tikuona Sulemani akumangidwa pa zifukwa za ndale. Maudani a Sulemani ndi a MCP adayamba pamene a Sulemani adapita kukayendera ma warehouse amene makhala fertilizer kuti apezeka kuti kumaloko kulibe ma fertilizer. Chonsecho boma likutiuza kuti mdziko muno muli fertilizer okwanira. Maudani ngambiri ngakhale ku parliament tidaona kutatuluka nkhani yonena kuti Sulemani amuchotse pa mpando wa komiti ya za agriculture pa zifukwa za ndale. Lero tikumva kunena kuti makla ikufuna igule mashini amenewa, mashini omwe nga ndalama zambiri, mashini amenewa sikuti ndalama yake ndi yochoka mthumba mwa munthu ayi, koma ndi misonkho ya tonse ife ya Malawi. Chifukwa mukauza achakwera kuti akagule mashini amenewa ndi ndalama zawo sakagula. Mukauza achimwendo kuti apita akagule mashini amenewa ndi ndalama zawo sakagula. Koma atenga ndalama zimene ife amatudula nazo misonkho ndikukagula ndikukhala ndi chiganizo chokuti akagule mashini amenewa modzikakamiza mwakufuna kwawo mophera ufulu a Malawi. Ndimafuna ndatsimikizira makla ndi mkulu wa makla kuti izi zimukupangazi sizitheka. Dziko lake si la Malawi ayi. Adali kwa anzanu amene timaona kuti nthawi imene ali woyipa, koma lero anzanuwo akukhala abwino chifukwa chonena kuti inuyo ziganizo zanu mumachita nokha. Palibe munthu wina aliyense amene mumamvera. Zimenezi ngakhale president wa dzikoli samatimvera ife Malawi. Tikanena kuti musapite kunja zitibwerezera mavuto awa samamva. Tikanena kuti chepetsani maulendo m'dziko lino samamva. Tikanena kuti chepetsani nduna zimene muli nazo samamva. Kodi adzamva liti? Yemweyo akufuna kuti ife timvotere apitirizenso kukhala pa mpando ndi kusamva kwakeko. Nde ine ndikudzudzula kumakla kuna kuti chiganizo ichi nchopanda pake, nchopanda phindu. Inuyo ngati mukufuna kulimbana ndi social media, mukanena kulimbana ndi amene adapanga social media kuti pa dziko pano pakhale social media, chifukwa ngakhale makampani ake
eni ake ali ku America. Bwanji inu osapita kumene kule eni ake amakampaniwo kuwauza kuti mutseke, osapita bwa, mukudziwa kuti sizingatheke. Koma inu muli nchiganizo chofuna kupondereza nzika za dziko kuti zizikhala khumakhuma zisamayankhule. Ndiye tifuna tikuwuzeni kuti tili mu ufulu wa democracy, zimene zinthu zina zimene mufuna muyesererezi sizingatheke. Tili mu ufulu woyankhula, zimene mukufunazi sizingatheke. Chimene mwapanga mwakozachi mukungofuna kulimbana ndi anzanu amene ndi otsutsa boma kuti mwapondereze maufulu awo, kuti alephere kuyankhula zisankhozi zikachitika. Tikudziwa kunena kuti mukulimbana ndi a UTM amene posayidwa pomwepa akhale akuyamba mwambo uja wa Makendro. Tikudziwa mukufuna mulimbane ndi achipani chimene cha UTM pa zifukwa zimenezi. Ndi chifukwa mwakhala ndi chiganizo choti mwagule machini kuti muzidziwa zimene zikuyankhulidwa ndi anthu ku social media. Dziko lino sila Chakwera, dziko lino sila Makla, dziko lino ndi la ife amalawi eni ake nzika. Ngati ife tuna kuti machini amene wa ayi akhala ayi chifukwa ndalama asuchuka mthumba mwanu, komanso musatipondereze maufulu athu. Inu IMCP takhala tikudzulani mu zinthu zambiri mdziko muno, koma palibe ndi chimodzi chomwe chimene inuyo munatimvera ngati ife Amalawi. Chimene a president amamva ndi chimene achimwendo ayankhula, ndi chimene ankaka ayankhula, ndi chimene azikhale ng'oma ayankhula, ndi chimene akunkuyu ayankhula. Koma kuyankhula kwa ife Amalawi tikati tiyankhule amatitengera zikwanje nkumatithamangitsa umatiopseza. Kulira kwa ife Amalawi tikati tiyankhule lero tsopano mukatenga machini muzitifufuza muzitidziwa kuti tili pati, takamba zoti chani? Kodi dziko lino ndilanu lokha kapena ndilatu ife Amalawi? Ndikufuna ndichenjeze mchitidwe umenewu kuti izi mdziko lathu la democracy ayi zisachitike. Ndipo ife Amalawi sitilola kuti machini amene watipondereza abwere mdziko muno azatipondereza maufulu athu akuyankhula, sizitheka. Lero magula smartmatic imene Amalawi ife tikukana kuti machini awa ayambitsa ndewu, ayambitsa nkhondo. Lero munagula machini amenewo munchifuniro chanu, chifuniro chofuna kuti wina wake apitirize kukhala pa mpando ngakhale sakumufuna ife Amalawi. Dziwani kunena kuti Chakwera Amalawi sakumufuna, inu amakla mumve, inu ameki mumve, NLB mumve, asilikali Amalawi Defense Force mumve, ku polisi mumve, kunena kuti Chakwera sitikumufuna ife Amalawi. Tikubwerezanso kuti Chakwera sitikumufuna kuti alamulirenso dziko lino, chifukwa iyeyu amamva zake zokha ndipo ndi wankhanza. Sindingamakhale ndi president osakonda anthu ake, okonda nkhanza mdziko muno, nzosatheka. Taona mapresident onse amene tinali nawo mbuyomu analibe nkhanza, amangolamula koma mopanda nkhanza. Zolakwika zinalipo koma sidaone nkhanza zopondereza nzika, sitinazione. Kodi nanga izi nchifukwa chani zikuchitika? Kuti mupite ku MBC wireless imene ndi ya Malawi, idzikamba za chitukuko, idzikamba tsogolo la anthu, isinthe mindset change kwa anthu, koma lero muli kakaka pa MBC kumakamba nkhani za ndale. Mapulogalamu anu onse ongokhala oyamikira boma. Kodi zinthu zina zabwino zotiphunzitsa ife Amalawi mudzamba liti kuzipereka kwa ife kuti wireless tiyikonde? Lero wireless imakhala wireless yongomvera anthu awiri atatu,
chifukwa mapulogalamu amene ali pamenepo ndandale okhaokha. Sitonse amene tingakonde Malawi Congress Party, sitonse amene tingakonde DPP, sitonse amene tingakonde UTM, sitonse amene tingakonde UDF, sitonse amene tingakonde PP. Koma pulogalamu amene angamakhale kumeneku azikhala onena kuti aliyense ngati Malawi azakonda. Ngati Profesa Peter Mutharika ali ndi misonkhano yake, onetsani pa MPC anthu aone chifukwa ndi wireless yatonse. Ngati Ndakabambe ka Joyce Banda ka Tupele Muluzi ali ndi zochita zawo, apite ku MPC, ife tili ndi zochita zathu izi, ndipo muonetse pa MPC. Aloleni ndi wireless ya dziko, si kuyimira chipani, si kuyimira president ayi. Koma lero woonetsedwa pa MPC ndikungokhala achakwera okha. Chifukwa cha tinena kuti zinthu zimene zisinthe kuchokera pa inu achakwera, kuti anzanuwo aone zitsanzo zabwino za wireless, kuti wireless ikhale yoyima pa yokha, isakhale wireless imene ili yoyang'ana mbali. MPC imakoma kale kulakamuzo, mapulogalamu ambiri nthawi imeneyo sanalandale. Mapulogalamu andale anayambika pamene tidaona tsopano ulamuliro wa Bakili Muluzi, nudzaona ulamuliro wa Peter Mutharika, nkudzaona ulamuliro wa Joyce Banda, ndikudzaona ulamuliro wa Profesa. Kodi nanga ino MCP osasintha bwanji? Chifukwa inuyo ngati mukufuna kuti anthu akondeni, munakanena kuti musinthe. Ngati mene akunenera aja mabungwe azipembedzo amene akuyankhulani, kuti ngati mukufuna kuti Amalawi akondeni, musinthe zochita zanu, mudziwamvera zimene Amalawi akufuna. Akanena kuti smart metric siri kuifuna, amvereni. Akanena kuti machina amene wasagulwe, amvereni. Akanena kuti MPC ikhale ya wina aliyense, amvereni. Anthu akukondani. Ndi ndani amene angakonde mchitidwe umenewu onyasa, oyipa, odzikonda ndi wankhanza? Ife aunkondo wangoni tikulimbikitsani nonse azipani zotsutsa kunena kuti mukalowa mboma, wireless ya MPC ikhale yoyima pa yokha. Ame ikhale yoyima pa yokha. Polisi yathu ikhale yoyima pa yokha. NLB ikhale yoyima pa yokha. MEC ikhale yoyima pa yokha. Makoti akhale yoyima pa yokha. Anti-Corruption Bureau ikhale yoyima pa yokha. Zimenezi mukapita mukatiyang'anire. Pali zina zambiri zimene zikufunika kuti zitakhala zoyima pa zokha, osati zikhale nkhwapa mwa boma. Ndifake dziko lathu maufulu akuponderezedwa chifukwa zinthu zofunikirazo zili mboma. Ngakhale maklayo ikhale yoyima pa yokha, isamakhale nkwapa mwa boma. Dziko lino ndiyona aliyense, ndipo aliyense akufuna kuti adzimva kukoma. Mwamuva bwanji Trump zimene wayankhula ku America nzanu, wanena kuti ine ulamuliro wanga panopa ndikufuna ukhale ulamuliro wakuti nzika zanga zimve kukoma. Udachakwera ndi liti limene munatimvetsa ife kukoma? Pano mukupitirizabe kutipondereza, kutiphwanyira maufulu. Lero nzanu Trump amene achoka pa mpando, walowanso uli pa mpandopo, simuchita manyazi. Izinso zichitika kuno ku Malawi. Mufune musafune, wina ndithu amene mukumuona kuti sangakhale pa mpandoyo, amene mudana nayeyo, amene yoyo rabweranso pa mpando. Ndi mawu amene wa Malawi, Mulungu akudalitseni. Ine Sizwe pano pa unkondo wangoni kuchiona ku Nchewu. Bye bye.